Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Заман 12 сагъат 35 минут. «Ананы хурмети» деб аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Хар адамгъа да эм багъалы джашауда сёзсюз да анады. Ана хар балагъа да джангызды, татлыды, джумушакъды, балды, джауду, тёшекди, джастыкъды, къан тамырды, кёз джарыкъды, дагъанды, джакъды. Аналыны кёлю да, кёзю да токъду, анасызны сормагъанлай танырыкъса, эрни ышарса да, кёзле мыдакъдыла, мугурду, джазыкъды анасыз. Аллах бир инсаннга да буюрмасын джашлай анасыз къалыргъа. Бир ана да ачымасын баласындан. Бу дунияда бир адам да къаллыкъ тюлдю алай а джашлай или мек аджалдан, ажымлы болгъандан Аллах бла сакъланайыкъ барыбыз да. Нюр бетинги джан къылычха бёлейим. Джарыкъ тангда сен орнунга иилейим. Сени ючюн кёрюнге мен кирейим. Ач кёзюнгю, джандан татлы уянам. Сени ючюн кёрюнге мен кирейим. Ач кёзюнгю, джандан татлы уянам. Мадар излей джер этекге барайым. Кёкрегинге джюрегими салайым. Санларынгдан ауруунгу алайым. Ач кёзюнгю, джандан татлы уянам. Ач кёзюнгю, джандан татлы уянам. Чачым бла себерейим джер джюзюн. Бауурумда от къазанла асайым. Кёз гинджими кёзлеринге салайым. Ач кёзюнгю, джандан татлы уянам. Къарыу тап да бир къарачы болумгъа. Къал юйюнгде, мен барайым орнунга. Бир тау болуп сюелейим джолунга. Ач кёзюнгю, джандан татлы уянам. Бир тау болуп сюелейим джолунга. Ач кёзюнгю, джандан татлы уянам. Хар балагъа да анадан багъалы джокъду дунияда, бир къауумла аны кеч ангылайдыла. Джашауда тюбеген затны юсюнден джазгъанды филология илмуланы доктору, Къарачай-Черкес излем институтну илму къуллукъчусу Эркелланы Пахатны къызы Фатима. Анга сёз беребиз. Анасындан ыйлыкъгъан джаш. 1980-чы джылланы аллы Карачаевскийде институтда окъугъан насыплы студент кёзюуюбюз эди. Мен талай къыз бла студент общежитияда турама. Кюнлени биринде къызланы бири эсгермей ачхычны биргесине алып кетеди. Дерслеге кечиге тургъаным себепли, аны кёралсам деп, общежитияны терезесинден къарагъанлай, аякъларында уюкълары, башында пух джаулугъу, юсюнде эскирек фуфайкасы бла бир тиширыу кёзюме илинеди. Ол кеси да гурт тауукъ къоюп кетген джюджеклеча чачылгъан студентлени арасында кимни эсе да излегенча тёгерегине къарайды. Алай а эслеялгъан болмаз эди, джашладан бирин тохтатып, не эсе да сорду. Ол да бизни общежития таба бармагъы бла кёргюзтгенин эслегенимде, ачхычсыз болгъанымы да унутуп, джунчуп айланнган тиширыугъа болушайым да дерсге чабайым деп тебиредим. Алай а мен анга джууукълашхынчы, къонгурауну къагъылгъан тауушу дерсге чакъырды. Дерсде ол тиширыу кёзюме кёрюннгенлей, кёз туурамдан кетмей, устазны айтханына терен эс иялмай, къайгъылы болуп, тынгысыз турдум. От къошуннга олтургъанча болуп тургъанлай, къонгурауну джарыкъ тауушун эшитип, институтну арбазына чыкъдым. Не келсин, тиширыу кетип тура эди. Кюн ортада дерследен келип, солуп, кафедрада реферат джазаргъа хазырланыргъа бара тебирегенлей, биргеме джашагъан тенг къызым Халимат бети-къуту кетип: «Фатима, къарнашым Ибрагим джарашып джашап тургъан фатарындан джандан-джаннга тенгин да къоюп, кишиге да джукъ да билдирмегенлей кетип къалгъанды. Нек кетгенинден хапарсызбыз», — деп бек къайгъырып сёлешди. Джашла джашагъан джерге барып хапар биллик эдим, ары кесим барыргъа тартынама, шо манга бир нёгерлик этсенг а, деди. Ибрагим Алиманы джокълагъанлай, бизге да къайгъырып, сыйыбызны кёрюп, эгечлерича тута эди. Бу хапарны эшитгенимде, Алимагъа кёл эте биргесине тебиредим. Бардыкъ. Алима къарнашына тюбеп хапар сорду. Кертиси бла да ол эки джылны биргесине окъуп, бир фатарда джашап тургъан тенгинден кетип, башха джашла бла бирге тура эди. Бизни ашыра бара, Ибрагим толу хапарын да айтды. Ол мен эртденбла кёрген тиширыу Ибрагим бла бирге джашагъан тенгини Харшимни анасы Ханым болгъанды. Ол кёзюуде менича Харшим да анасы аны излеп айланнганын кёрюп тургъанды. Андан хапарсыз болгъан Ибрагим тенгини анасына джолда тюбеп, ауур хызенлерин къолундан алып, джашагъан джерлерине алып келгенди. Джолоучу болуп келген Ханымны тапхан затчыгъын аллына салып сыйлайды. Ибрагим: «Джашым, сау бол, нек къыйналаса? Чайынгдан ичейим, суусап болуп турама. Джаным, мен экигизни бир-биригизден айырмайма. Джукъ кереклинг болса да, тартынмай келе тур бизге. Ол джарлы ананг сау болса, аз къууанмаз эди. Ананг ауушхан заманда гитчечик эдинг. Энди уа сау битген, чырайлы, намыслы джашса. Тю, машалла. Харшимни излей, сиз окъугъан мекямны ичине киргенимде, кесинги да айырмагъа окъугъан сабийлени суратларыны арасында кёрюп, бек къууаннган эдим. Кёп джаша, балам, Аллах берекет берсин», — деди, кёзлерине ургъан джыламукъларын сюрте. «Мындан ары Харшимни аллына къараяллыкъ тюлме, ашыгъышма, Ростовда гардошчукъ сатып келе турама. Мен джюк машинаны да былайда сакълатып чапханма бери. Мен ары кетгенли, Харшим джукъ керекли болуп, окъуудан бёлюнеди деп, юйге барып, солуй турургъа заманымы къызгъанып, юсюме, башыма да тюзетмегенлей, джолоучулукъда болгъанымча келип къалгъаныма да тартына, алай къайтханма», — деп, джашына хазыр этген ачхачыгъын да узатып, сюйген кёз бла ол джатхан орнуна да къарап, джашын тансыкълап туруп кете тебиреди. Ибрагим Ханымны машинагъа дери ашырып, ызына къайтханында, Харшим олтуруп, анасы келтирген затланы ауузлана тура эди. «Харшим, сюйюмчю, ананг келип, санга ачха да, бир айгъа болур чакълы ашарыкъ да келтирип барады. Бусагъатда ашырып келеме. Бир 10 минутха алгъа келсенг, анангдан тансыгъынгы аллыкъ эдинг. Къайры дымп болуп къалдынг? Мен ары-бери чабып да изледим, табалмадым», — деп сагъышлы болду. «Харшим, Насыплыса. Мен анамы бир кере кёрюрге да тапсам, мен анамы бир кере ауазын эшитир ючюн джашаууму джартысын бер деселе да берлик эдим. Бюгюн санга эл бла бир сукъландым. Анам джарлы тёшекде болгъан эди да, сау болгъай эди, — деб, Ибрагим терен ахсынды. О, къой, къой, алай айтаса ансы, ма мени анамча эски фуфайкасы бла окъугъан джеринге келиб, тенглеринги ичинде ыйлыкъдырса, къайры кирирге билмез эдинг, — деди Хашим. Тохта, тохта, сен анангы кёре тургъанлай, ол кетгинчин бугъубму тургъанса? — деб сорду. Да хоу, ол мени анам болгъанын киши билмез ючюн Комсомольский горка таба къачхан эдим, — дегенинде, кёзюме эрши кёрюнюб, эшик таба мыллык атдым. Ибрагим мудах кёзлери бла эгечине да, манга да къарай: «Анасыны къачын, сыйын кёралмагъан джашха тенгимди деб къалай айтайым? Керек кюнюмде ол манга адамлыкъ этер деб да къалай базынайым?» Башха фатаргъа кёчгеними чуруму да олду. Бир-бирибизге даурубуз, сюйюрюбюз болмагъанды. Мени андан киши да къыстамагъанды, — деди. Ол бизден бек сагъышлы, мудах сыфатда айырылды. Талай джылны татлы джашаб тургъан ышаннгылы тенгини адамлыгъын таныгъанына къыйнала болур эди джюреги. Бу хапарны талай джыл ётгенден сора джаш адамладан къайсы болса да бири окъуб, ойлашыб, кесине бир оюм этер эсе уа деген умут бла джазгъанма. Ананы баланы аллында джангыз бир терслиги барды: къартлыкъгъа дери джашамай ёлюб кетсе, аны ёксюз этсе, деб айтадыла. Ёксюз сабийле аналарына тараладыла. Бир-бирле уа ана бла джашауну татыуун багъалатмай, насыбларын ангыламай, уллу кёллюлюк да этедиле. Къалай-алай болса да, Аллах аладан ол насыбларын къызгъанмасын. Ана сюлюб анасындан жилягъан, бели болур ёз башындан сынагъан. Ана сюлген ол кимге да тюртюб, къалай къыйында аллай затха чыдагъан. Сени излей не жерлеге барсам да, кёрюнмейсе кече къайда къалсам да, кёрюнмейсе, тансыкъ болуп тентирей, кёрейим деп къабырынга барсам да. Тансыкъ болдум, тансыкъ болдум кёрюрге. Къоюп кетдинг, ёксюз этдинг ёмюрге. Анам санга жарамай эсе келирге, нек жарайды да балалы къуш ёлюрге? Тёбе болуп, топуракъ бла жабылып, сын ташынг да жерге къаты къагъылып, сен кесинг да шо менден тил тутханча, сёлешмейсе мени сартын сагъынып. Тансыкъ болдум, тансыкъ болдум кёрюрге. Къоюп кетдинг, ёксюз этдинг ёмюрге. Анам санга жарамай эсе келирге, нек жарайды да балалы къуш ёлюрге? Къалай къыйын къабырынга къарагъан, къалай къыйын сен ёлгеннге санагъан. Сен ёлгенлей сабийлигим тас болуп, къартлыкъ жетди аман кёзден марагъан. Тансыкъ болдум, тансыкъ болдум кёрюрге. Къоюп кетдинг, ёксюз этдинг ёмюрге. Анам, санга жарамай эсе келирге, нек жарайды да балалы къуш ёлюрге? Абынсам да, абындынгмы деген жокъ. Ачысам да, ачыдынгмы деген жокъ. Арысам да, таяныргъа таш да жокъ. Сен саудача татлы-татлы аш да жокъ. Тансыкъ болдум, тансыкъ болдум кёрюрге. Къоюп кетдинг, ёксюз этдинг ёмюрге. Анам, санга жарамай эсе келирге, нек жарайды да балалы къуш ёлюрге? Анасы ёлюп, аны ызындан жилягъан билип болур ёз башындан сынагъан. Анасы ёлген, ол кимге да тёре деп, къалай къыйынды аллай затха чыдагъан. Анасы ёлген, ол кимге да тёре деп, къалай къыйынды аллай затха чыдагъан. Бир бала да сынамасын жашлай ёксюзлюкню татыуун, бир ана да сынамасын бала ачыу. Ана кёлю балада, бала кёлю талада болса да, балдан да татлыды, жандан да багъалыды ана. Кёп жашасынла анала. Бауурунгда 9 ай бла 9 кюн солуп турду жюрегингден жюрегим. Бюгюн да къан тамырымда акъ сютюнг. Балдан атлы, жандан татлы, ой, анам. Билеклеринг беш бешикни кёлтюрдю. Суудан, отдан бизни сакълап ёсдюрдюнг. Босагъангдан жашау жолгъа ётдюрдюнг. Балдан атлы, жандан татлы, ой, анам. Ол аязда ийне бла оймагъын, сабан ызда къолдан тюшмей орагъын, иш юсюнде берч болуп онг бармагъынг. Балдан атлы, жандан татлы, ой, анам. Тюзде къалгъан атам тюше эсинге. Урушда ёлген къарнашынг бла сёлеше. Жангыз къызынг кёрюннгенлей тюшюнгде. Балдан атлы, жандан татлы, ой, анам. Дунияда ненча миллет, ненча жан, ай, анадан сыйлы болмаз бир инсан. Аурууунга мен изледим жандарман. Балдан атлы, жандан татлы, ой, анам. Мен борчуму бир кесегин тёлейим. Илим табып, санга балхам ийлейим. Турна тутуп, санга къурман этейим. Балдан атлы, жандан татлы, ой, анам. Кюмюш тюкле тюшселе да чачыма, туугъан кюнден башлап сюйген жашынгман. Къор болайым, анам, сени жанынга. Балдан атлы, жандан татлы, ой, анам. Кючюм жетмейди сени ёлюмсюз этерге. Болжал жетди айырылып кетерге. Ажал жетди бизни ёксюз этерге. Балдан атлы, жандан татлы, ой, анам. Ажал жетди бизни ёксюз этерге. Балдан атлы, жандан татлы, ой, анам. «Ананы хурмети» деп аталгъан бериуню муну бла бошайбыз. Аны редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз.